Ухтаын понъясас виӧм серти прокуратура котыртас туясьӧм. Казьтыштам, гаражъяс дорын тӧдтӧм морт лыйис куим понмӧс. Та серти карсаяс шыӧдчисны полицияӧ. У нас ряд собак фигурирует, да, есть заявление. Шыӧдчис ӧти понлӧн кӧзяйкаыс, висьталіс, мый поныс пукаліс чеп помын. Погонаяс дорӧ та серти шыӧдчис Каналан Сӧветса депутат, «Зелёная альтернатива» ютырӧн веськӧдлысь Виктор Бетехтин. Сылӧн кывъяс серти, Ухтаын тшӧкыда виялӧны понъясӧс. Та омӧль лыдпасъяс серти карыс медводдзын. К сожалению большому, у нас есть гибель животных, но и тот же самый момент, что могут пострадать и люди. Бӧръя кадӧ татшӧмыс тшӧкыда паныдасьлӧ. Кута лача, мый погонаыс бура ставсӧ туяласны, а мыж вӧчысьясӧс кыскасны кывкутӧмӧ. Нёль кокаясӧс виялӧны и Интаын кызвынас ядӧн. Шойяссӧ мӧдӧдісны нин Сыктывкарӧ, медым вӧчны экспертиза.